told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and 가족이세요? 가족 여러분 반갑습니다. 갑시다. 아니고. 갑시다. 출발해 봅시다. 한 줄 기차예요, 한 줄 기차. 재밌었다. 네. 엄청 재밌었다. 미정 씨를 위해 우리가 희생을 하는 거예요? 그 다음에 힘도 줘야지. 오늘 장본 메뉴 이렇게 식빵, 만두, 동그랑땡 1kg짜리 어묵, 햄 4,980원에 6개 어묵. 그래서 오늘의 지출은 그래 고마워. 야 우리 아들이 도와주니까 엄마가 편하네. 이야 고마워요. 자 그리고 만두는 어디로 들어가야 될까? 냉장실일까 냉동실일까? 너무 쉽지. 냉동실. 오 딩동댕댕 냉동실로 넣어주시고. 네 들어갈 공간 있나요? 예? 자 그 다음 햄은 어디로 넣어야 될까? 햄을 냉장실. 오 딩동댕댕. 아니 여기 안 돼. 여기는 여기 여기. 거기다 넣을 거야? 네. 자 됐어요? 됐다. 여기 자. 엄마. 그리고 빵은 어디다 놔야 될까? 여기. 딩동댕댕 잘했어요. 하이파이브 짠 고마워. 힘들다. 나는 불행 같았어.
어디 봐. 우와, 어디 봐. 어디 봐. 어이구. 우와, 이거 뭐야? 내가 먹어주겠어, 이건. 이건 먹어주겠어. 자, 간을 보겠어요. 설탕만 일단 좀 더 넣어보자. 따라. 맛있어. 맛있어. 봐봐. 맛있어. 한번. 그래서 이렇게 깨끗하게 요리를 했어? 몰라. 난동을 부리지 않고? 다시 도마도 씻어놨어? 이야, 최고. 고마워. 땡큐.